Saya mewakili dari Juju Denatur. Ingat, Juju Denatur ya. Kemudian ini kontak WhatsApp-nya, telepon atau mungkin juga SMS. Kemudian juga mengenai detail produk dan juga info selengkapnya mengenai penyakit. Berikut video selengkapnya. Terima kasih. Saya tidak menjamin kesembuhan Anda ya. Jadi ini adalah paket wasir atau ambeien ya. Obatnya sudah berizin resmi BPOM, Dinas Kesehatan dan juga halal kapsulnya dari MUI. Kemudian silahkan kontak hanya di awal video ini ya. Kontak ada di awal video ini. Ini saya lakukan karena saya tidak mungkin melayani lebih dari satu pasien, sehingga demi pelayanan prima, respon cepat, kontak saya bagi ke orang yang mengunggah konten video saya ya. Denatur sedia di Tokopedia, Bukalapak, Lazada dan juga Shopee. Nama tokonya adalah Mas Agil. Bisa catat Mas Agil. Kemudian untuk mencegah penipuan, mohon kontak hanya di area video ini ya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seperti apa penyakit wasir atau ambeien ya? Ada 4 jenis tingkat stadiumnya. Kemudian wasir atau ambeien ini yang untuk nama umumnya, sedangkan medis menyebutnya dengan nama penyakit hemoroid, yang berarti gangguan atau terjadi gangguan pada bantalan anus atau bibir anus, mohon maaf. Nah, itu adalah penyakit wasir atau ambeien, karena biasanya ada yang wasir sendiri, yang mohon maaf, wasir sendiri terbagi menjadi 2 jenis, ada wasir eksternal dan juga wasir internal. Nah, wasir internal biasanya benjolan terdapat di bagian dalamnya ya, seperti luka lecet atau pembengkakan atau terjadinya benjolan itu ada di bagian dalamnya. Dan biasanya ini perlu penanganan medis atau alat medis untuk mengetahui benjolan di bagian dalamnya, karena memang tidak terlihat oleh mata. Nah, kemudian untuk wasir eksternal biasanya lebih mudah diketahui karena benjolannya ada di bagian luarnya, begitu. Dan ini terbagi menjadi 4 stadium. Ada stadium 1, stadium 2, stadium 3 hingga stadium 4. Untuk stadium 1 biasanya ciri-cirinya tidak ada benjolan, namun akan mengeluarkan darah ketika BAB ya. Buang besar, kemudian mengeluarkan tetesan-tetesan darah, baik itu di bagian kotorannya atau mungkin di bagian anusnya akan mengeluarkan bercak-bercak atau tetesan-tetesan darah. Nah, itu adalah untuk stadium 1. Stadium 2 benjolan sudah mulai muncul, akan tetapi dengan ukuran yang kecil, sehingga ketika selepas BAB benjolan tersebut akan dirasa, namun akan lebih mudah masuk dengan sendirinya, begitu. Itu untuk stadium 2. Stadium 3 benjolan sudah menjadi lebih besar ya. Nah, kemudian strukturnya juga sudah menjadi lebih keras, dan biasanya selepas BAB itu akan sulit untuk masuk ke dalam, jadi harus dibantu dengan jari. Nah, itu adalah ciri-ciri untuk stadium wasir atau ambeien. Untuk stadium 3. Stadium 4 sama sekali sudah tidak bisa masuk ke dalam secara sendirinya, bahkan dengan bantuan dorongan jari agar benjolan itu tersebut masuk. Karena biasanya benjolannya sudah hampir menutupi lubang anus atau bibir anusnya. Jadi tidak hanya pada bagian satu sisi saja untuk benjolannya, akan tetapi tumbuh melingkar, begitu, hampir memenuhi lubang anusnya. Nah, inilah yang disebut dengan wasir atau ambeien untuk tahap stadium 4. Nah, rekomendasi utama dari saya, lagi-lagi Anda harus mau berkonsultasi terhadap medis ya, untuk mengetahui lebih jelasnya mengenai stadium wasir yang Anda derita. Sekian dari saya, dari Denatur sendiri, sedia cara herbalnya. Jika berkenan silakan bisa hubungi kontaknya ya. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.